nangpidun thekme pu kangthurpon abang. Lalo adunthu, dothulang, lake Harsing Hanse, alangli along klem rapet, General Secretary ko. Alangli Hanse so pen kelang kan pen, jumei phan, kono lapen alangliphan karcho ponji aphan sami, jumei phan. Alangli along, General Secretary lo, Dance Karbi Anglong Dance along. Adunthu lake pini ilitum kopai keme, amadar keme song atum achetongdun lake, ladak Lohit High School along Assistant Teacher Rajesh Teron alangliphan sami nelitum aduan kevang aphansi chinuri pon. Alang sami labangso Dance Karbi Anglong Dance along school along nangklem pi padu pi dun-iklo, choro-iklo alang sami. Adunthu lake ilitum ining arong pi nangji alam, Karbi Anglong angkang pi nangkang theknei abang putu labangso Dance Karbi Anglong Dance along season 2 along kehaidun mate winner abang lo kangthekpik mate. Langchot dun film Karbi Anglong Marjan Semar along an alanglisi kekang nangji koson ma halaso choreographer ke alangliphansi film ason hang kok tiktiklo. Alangli lake Dhonison Terang, Hamren pen. Alangli pida ta aphrang Hamren pen Terang. Alangli lo Dhonison Terang. Alangliphan sami, bukan kapsu ponji aphansi, chinuri ponlo. Alangli ke non dak candidate ako hongjak ko alam aja lo apa, ili dunang ko alangli. Film ani alangli kekang kethan abang. Lasi non ako abang ke alangli pachini pon. Sai ke abang ke lapensi, ton pon koglong lo, ko do thunang, ko de nelitum ako ko pachini pon. Hello. Nelitum along, la Raju along cherapdun. Itum korte bangpi do. Iya, tenang lo, la poho bang, kede kopi tadi, sepatuk pilo nang rumah. Jadi, mane, bani sepatuk ya. Ada chini bani. Chini lo, ha. Kopi bani ke dan, pada tu pachini pachini lo. Aphrang si hang lo ni Robinson. Bro, aphrang si KSA along president lo.